Mi ta bai laga pa kada siudadano mes por evaluá pa nan mes kon e proseso a enkaminá pa te pa gobièrnu kai. Mi ta laga pa kada siudadano tambe su mes evaluá si tabata ta nesesario pa gobièrnu kai. I último, mi ta laga pa pa siudadanonan mes tambe evaluá si nan ta haña e situashon tabata un situashon pa pone Aruba sin un gobièrnu den e momento mas mester di un gobièrnu den nos pais pasobra nos ta den un tempu di krísis. Pa mi bai un tiki dilanti kon e moveshon ki a kuminsá Siman pasá djamars m'a haña un karta di Landsrecherche ku ta splika ku ta bai hasi un investigashon ariba e fondo di nos fraksi i tambe ta pone beslag ariba un kuenta di mi persona personal. Den e karta no ta skibí den ningun manera di detayes kiko e kaso ta. Ni pakiko, djis a bisa ku ta pa hasi un strafrechtelijk onderzoek. No tin tampoko, manera sa bisa na Hulandes, un telastelegging di verdachtenis tampoko. Komo polis mi sa masha bon ku ta bien posibel ku bo por tuma algo den beslag sin nesesariamente mester tin un verdachte tambe ariba dje. Artíkulo 109, si mi no ta erá, di strafvordering ta regla esei. Apesar pa mi e tawata un shòk grandi pa haña mi den e situashon aki i te awe eigenlijk mi mester ta hopi sinsero, mi no sa tampoko di ke se trata e kaso. Den media i por medio di diferente tambe bo ta bisa reporteronan ku mi ta kere ku sa e kaso mihó ku mi mes, mi a wak tini nan a papia diferente kos Ku ami mes no ta na altura di dje. Tin bia mi ta wonder si ta nan ta resherge òf ta nan mi ta traha na mòt òf ta unda nan ta saka informashonnan aki pasobra si ta bon nan mester ta informashonnan ku ta e reshershenan ku ta bezig ku e kaso so por sa. But nevertheless nos ta biba na Aruba i nos tur sa tambe ku nos tin miembronan di prensa di kaliber i tin miembronan di prensa tambe di awa dushi. Na momento ku mi a haña e karta, mi a bai trabou i durante mi ta sintá na trabou, mi whatsapp ta zona masha hopi mes. Bira wak whatsapp, mi ta haña informashon di mi sostenedornan ku esaki a sali. Ora mi a habié, mi a mira a sali un komunikado di Ministerio Públiko splikando kiko ta pasando Ku mi spesifikamente den e kaso di mi. Mi a keda tiki sorprendí tambe pasobra ora mi a mira e komunikado di Ministerio Públiko e tabata tòg bastante diferente di e karta ku mi mesun persona a haña. Mi ta bai laga esei un banda un ratu pa mi yega unda mi ke yega. Masha kòrtiku despues di esei mi a haña un yamada di Mempress I mientras di costumber ta yama mi MP, MP ki mi Member of Parliament, el a puntra mi kico ta pasando exactamente. Mi a puntra, mi a bisa, mi a contesta mientras di mi ta den shock caba. I mi a bisa mientras, osa, mi no por bisa hopi, mi a un carta, e carta bisa cu nan ta pone beslag ariba e cuenta di e fundacion y tambe un cuenta di mi di banco personal. Mas e no ta bisa pa haci investigacion. Mi empresa contesta mi, Ke mi a di ta cubo mi a na tine anto? Mi a bisa, Aparentemente. E di cu mi, Mi sa suficiente. El a cera e telefon. Na momento cu el a cera e telefon, su tras, Minister di Husticia yama mi, Andin Bikker, mesun pregunta, Alan Howell, ki ta pasando? Mi a keda straño caba cu tur dos a yama trai otro, pero ban lema esey tambe. Mesun como a conteste, mi no sa mucho, ma e carta, E karta no ta papia muchu kos. El a bira kontestá mi, Awel, hermano, mi tin ku hasi ki mi tin ku hasi. Anto na momento ku el a bisa esei, mi a bisa ablif, e di, Wèl, mi tin ku hasi ki mi tin ku hasi. I djenanan el a sera e telefon. Mi a lanta para un rato asina bai diferente kaminda den mi kantor. Keda den menos di un sinku sinku minuut, no mas. Dios pordona mi si ta mas ku sinku minuut. Lo bisa hasta máximo 10 minuut. Mi ta haña notifikashon atrobe riba mi telefon, habri nan, mi ta haña sostenedor ta bisa mi gobièrnu a kai. Mi di gobièrnu a kai? Kon gobièrnu por kai ku mi sintá den parlamento aki nan sin sa di nada? Nan di si, gobièrnu a kai. Mi di ta imposibel. Mi a haña un yamada despues di un bon amigo di mi puntrando mi na ingles, Alan Howell, what happening? Everything under control, what happened to the government? The government fall? A contesté, I don't even know the government fall, I don't think so. I don't can't even believe that. What's the reason it fall? El a contestá mi, It fall because of you, the same. Mi di kuné, Pa via di mi? Ki mishi gobierno kai pa via di mi? Anto na momento ei, el a sela telefon i el a bisa mi tambe, promé ku el a sela telefon, Wèl, ta kos serio pasobra ya kaba mi empresa ta masher bai ariba na kas di gobernador pa entregá e kabinete. Wèl, mi por a kere. Mi por a kere pasobra mi ta bisa kon ta posibel un gobièrnu por kai den frakshon di minüt asina ei. Mi ta bolbe ripití atrobe, kon por ta posibel un gobièrnu responsabel den tempu di krísis ta kai den algun minüt? Anto mi ta laga ku yen vraagteken pa kada persona mes por puntra nan mes kon ta posibel ku e por bai asina lihé. Riba dje ta importante pa mi bisa ku mi ta un di e koalitsieleidersnan tambe di e gobièrnu aki. Tin tres koalitsieleider na kabes, ta Minpres, Ricardo Croes i mi persona. Mi no por kabi komprondé kon ta posibel no a yama un reunion urgente ku e tres koalitieleidersnan splikando kiko ta pasa òf puntra kiko ta pasa i pakindo mi ta bisa puntra pasobra te ainda ami mes no hay un oportunidat pa mustra i prueba mi inosensia. Gobièrnu a kai gewoon mi hay oportunidat ni pa splika kiko e por ta òf nos saka afó brainstorm huntu kiko e por ta. Ma nos a bisa na al hulandes althans si kisas nan si tabata sa kiko ta pasando. Anto un eròl e ora ei pa gaña yama mi i puntra mi. Pasobra te ainda mi ta kana rònt na Aruba, hende ta puntra mi kon ta posibel gobièrnu por a kai den algun minüt. Awor mi sa masha bon ku nos ta drentando den tempu di kampaña. Mi sa masha bon ku ta masha dia mi empresa ka laga gobièrnu kai. I mi sa masha bon tambe ku tin hopi responsabilidat ku kisas unu ke laba man di dje. Pero mi no ta kere ta hustu pa mal usa un momento, tira e gobièrnu abou i riba nòmber di Alan Howell pa asina bo por laga gobièrnu kai, laga nos pais sin un gobièrnu Ligítimo, anto djei pa bo grita mañan bo ke mandato kla riba dje tambe. Ta unda sali? Ta un falta di respèt e koki ta total. Duna mi oportunidat pa mi por prueba mi mes. Duna mi oportunidat asina aki pa mi por splika mi mes. E parti tambe ku mi ke bai riba dje, ku mi a mira Minister di Hustisia a distansiá su mes di partido huntu ku mi eks kolega, bo yama mi kolega ainda pasobra nos tur ta den parlamento, Deyanira, ke papia sta mi un rato riba esei. Si ta un otro kos ku pueblo no por a komprendé kon ta kon ta posibel sin lihé nan por a jump out. Mi ta duna un tiki splikashon riba esei rápidamente. Partido por, Alan Howell, tabata trahando un lista kaba pa bai elekshon aki sin andin Sin juffrouw Deyanira. La mi hasi hopi duidelijk. Pasobra ya kaba di algun tempo atras kaba, nan a laga mi sa ku nan no tin interes di forma parti di por mas i nan lo no bai elekshon binidero ku partido por. Ke men di e move ku nan a hasi nan komo si fuera ku nan a distansia di nan mes di e partido awor aki. Pasobra Alan Howell a haña un karta di Openbare Ministerie. Mi ta kere esei tambe ta un show. Pasobra nos tur sa, tin rumores ta bisa ku chèns grandi ku nan lo a forma parti di partido mep. Nta Alan Howell di, Ta rumornan ku ta insistente, mi ta kere tur miembro di prensa skucha e koi tambe. Ami mes sigui puntra nan tambe. Nan a bisa mi un ta bèrdat. Ke men di e move nan aki. Ta bon pa mi splika pueblo habrí, transparente, pa pueblo por komprondé e bèrdat tras di hopi moveshon. Awe mainta mi kier a bai over tambe na e parti ku mi ta bisa ta imposibel, imposibel ku Minpres ta bai usa mi nòmber, mi bon nòmber ku mi tin, pasobra bo ta na e mens ingles ta bisa you guilty until proven na hues. I manera mi a bisa un rato pasá, ainda mi no a haña un oportunidat tampoko pa splika mi mes di unda bo ta bisa kiko por a pasa. Mirando ku mi no tin un idea kiko por a pasa, ami ku mi abogadonan a bai pensa i prepará nos mes, pasobra den e tipo di konan ki bo mester ta prepará. I mirando e poko ku a sali den media ku e tin di aber ku plakanan di frakshon, m'a mira reportero skibi ku e tin di aber ku plaka ku lo a bai riba mi akount, etcetera, etcetera. Na mi splika un tiki di plaka di frakshon. Plaka di frakshon ta plaka ku bo ta haña di finansas, e ta bai den frakshon, den e kaso ku nos frakshon ta chikito, e posibilidat ta mas grandi ku nos por hasi hopi mas kos útil ku e plaka kompará ku un partido ku tin nuebe hende den un frakshon. Tur luna bo ta haña mas o ménos 15,000 florin pa na disposishon di frakshon pa wòrdu usá. Den e kaso spesífiko aki, mi por maginá ku kisas dor di hasi sierto transakshonnan i dependé kon grandi e bedrag ta, mòt por a hasi un melding. E por a lanta un red flag, esei ta masha normal. Loke mi no ta komprondé si ta ku si a mira frakshon di e frakshon no, ban pone Alan Howell spesífikamente, tabata hasi sierto transakshonnan ku tin preguntanan ta reis. Mi no por comprende te awe pakico no hende no a bisa cu Alan Howell y puntra Alan Howell, hey, tin cos ta pasando akinan cu nos no ta comprende. E lo ta ta masha facil pa e tesorero habri e bukinan y bisa nan, hey, e pregunta cu bo tin aki a te pakico akinan. Pasobra nos tin tur cos netjes netjes. Tur cos ta nechi nechi den buki unda cada depchi ku a bin di finansas a bai. Nan mi hasi algu hopi kla awe tambe, mi ta sa mi ta bai bis'é promé ku bosonan mes puntra mi. Si tin kualkier transakshon a bai di e fondo pa e akount di Alan Howell òf kualke akount ku Alan Howell tin, ta úniko manera ta pasobra ya kaba promé mi a duna e e ora mi a duna e trabou na e persona ku tin ku hasi e trabou pa e frakshon, ya mi a duna un voorskot kaba pa hasi e trabou. Anto despues di nanan, na momento ku presentá e invoice na e tesorero, e tesorero ta debolbé e plaka bèk. Ki men di, si a yega na Alan Howell pa hasi pregunta, mi ta kere nos lo ta den un situashon kaminda nan mester a hasi un investigashon penal. Kisas hopi bia esaki por ta political stunts pa bari Alan Howell fo'i mesa, hasi Alan Howell su bida zuur, pasobra na bia Alan Howell ta bin ta krese ku Partido Por. So hopi hende no a magina ku Partido Por por a biba mes mas. Pero nan a mira ku Partido Por ta bin manera un trein, anto nos ta mira e hugada strañonan aki. Mi a kustumbrá asi, mi ta ku bisa den e gabinete aki ku di tur forma Nan ta trata di wanta mi abou, pero nunka nan logra. Mi mester atmití sí, ku aki sí mi hay un djap basta duru. Keda abou un dos dia, pero mi a rekuperá, pará riba mi pia i mi ta dispuesto i sigur ku mi ke hasi esaki hopi duidelik. Ningun momento tampoko mi no ke pretendé ku ke bai stroba e onderzoek di Openbare Ministerie. Mi ta un polis. Mi ta ta recherche hopi aña, mi ta respeta e investigacion pasobra ya el a el a coge caminda y caba. Dus nan no a coge caminda facil. No, nan nan a bisa nan nos papia di caya caya awe. Nan a coge pa cabes, bula cabes mesora. Dus mi mi no tin choice. Mi tin cu bay pasa. den e prosedura normal penal awor aki, pero mi tin fe den Dios i gradisí tur e miles di hendenan ku a tuma kontak ku mi, a ora pa mi, a manda mensahenan di bendishon, a manda gospel. Amo den tene aki no, mi sinti mi bendishona mas asi chance ku mi yunan, esnan si nan tata mester fayesé den tene aki nan por ta sigur mi ta yega shelu. Di tanto orashon ku mi a haña bendishon. Esaki mi no ta gaba, Estunan ku por subi mi Facebook mes por mira e reakshon grandi ku mi a haña di pueblo despues ku nan a skucha ku gobièrnu a baha e gobièrnu a baha e gobièrnu abou pa via di Alan Howell. Señor Alan Howell, kua ta e bèrdat de. Pa mi terminá, pa mi ke terminá rato asina. Dus, awe mainta mi kier a trese e parti aki i mi kier sigurá pueblo ku Alan Howell hamas ta bai mishi ku un depchi di nos pueblo. Si mi kier a mishi ku depchi pueblo, nan mi splika esei tambe ta importante pa hende komprondé. Nos tin un ATM card, ami ku e tesorero tin un ATM card ku por hasi uso na momento bo tin ku hasi transakshonnan. E ATM card aki tin plaka i hoi plaka ariba dje. Si Alan Howell ta un hende ku ta kier a, bo ta bisa, malversá plaka di pueblo, mi tin un yu muhé na Hulanda, por ehèmpel, e tin sinku aña ta biba Hulanda, mi por a kumpra ticket pa bai wak mi yu tur luna si mi kier. Anto Yus Gaña pone ma bai reunion ku kualke politiko ei abou na kualke reunion. Nunka in mi bida mi hasi uso di e karchi pa e tipikonan ei. Mi por a sinta tambe kome den kualke restaurant luhoso, kera tur wikènt mes, i pone e koi riba nòmber di e karchi. Nan por koba unda ku nan kier. Nan no ta haña niun kaminda ku Howell a mal usa karchi. So e no ta mi style. Mi ta kontento di tur e hendenan ku a duna mi forsa i bisa mi, Howell, shake it off, nos mester di bo, nos mester di un hòmber ku a sali semper pa e hòmber chikito. Partido por semper a representá e hòmber chikito. Zòrg pa e hòmber chikito yega na tereno, na kas, etcetera, etcetera. Defendé e hòmber chikito den parlamento semper i e hendenan ta dunando mi e mandato pa tal bai sigui bai ku kampaña. Mi ta haña sosten di mi hendenan di pabou di brùg i mi ta haña hopi sosten tambe di mi hendenan di pariba di brùg. I pa esunnan ku a kere ku E move aki ta kaba ku Alan Howell, nan mi splika esaki bon kla. Mi no ke zona harsh manera ta bisa, pero mi ke hasi esaki hopi duidelijk. San Nicolas elekshon pasá a tabata tin dieseis mil i piko voto, ta representá mas o menos seis asiento. Kimen boso tur por komprondé ku si nan a kere mes ku nan ta bai buska manera pa kibra por. Mi ta kapas di bai riba lista mi so. Mi ta bai riba lista mi so, anto mi ta pidi e mandato di mi hendenan di pabou di brug i muy espesialmente di mi hendenan di pariba di brug, pasobra pa logra un asiento ta 2700 i piko tabata e kiesdeel pa bo logra un asiento. I mi a kabi splika, pariba so tin 16.000 voto. I ki mi ke splika esei ta ku si mi hendenan Di pabou di brug, si mi hendenan di pariba di brug muy especial ta sinti cu Howell mester ta bek den representacion, si Howell mester ta bek den gobierno, ta check e fit pa por logra haña un asiento. Chakinan, prome mi termina, kier a gradici cada persona cu ta scuchando esaki y e intencion aki no, na mi haci hopi cla, No ta pa trese polemica entre ciudadanonan. Intencion ta solamente ta pa mi trese banda, mi banda di medalha, mi ta kere a sikiera esey mi tin derecho riba dje, pasobra ta parse mi tin ni sikiera e derecho pa mi por defende mi mes, pero sikiera mi tin e derecho pa expresa mi mes pa pueblo por scucha e otro banda di medalha.